それで、画面をここで、違う、ちょっと待って。ズームで共有するの？あ、だよね。ズームで共有するんだよね。オッケーオッケーオッケー。いや、久々にやるとわかんなくなるね。ズームで共有すれば、今レコーディングしたよね。レコーディングしてる。こうしてる。で、スライドショー。スライドショー動かない？こうか。OK。これでいいのだ。うん。OK, so now we can start. じゃあ、これで始めたいと思いますが、浸透数値計算ゼミ2023。来年もやるのかどうかわかんないけど、まあ、タイトル is Seminar for Infiltration Simulation 2023. I thought I will open this next year, but okay. Today's, それで3回やりたいと思ってます。スケジュール from 2023、1回、2回、3回、1、2、3、こうすればいいか。1、2、3な。で、今日は、シータプ祭、ケープ祭っていう、あれだね。まあ、シータプ祭、ケープ祭だわ。それとダルシー則っていうふうなお話しして、まあ、リチャーズ式かっていうようなところをやろうと思ってます。Today, I will explain about some soil physical properties, for example, theta psi or k psi, and how to observe the theta psi, k psi, how to measure or laboratory test of the theta psi, k psi. That means the water content and the pressure head and the permeability and the pressure head, or that is Richard's equation is the most important physical soil water movement in the soil equation. So today just the introduction for these three ね、こういう感じやって、で、次が2回目がこれで、まあ、数値計算になります。で、溶解法、陰解法とか、なんかこう、怪しげな名前ついてますが、まあ、これ2回目でやりますね。これと。で、そんな時に、連立一次方程式を解くんだよ。失礼。というのが不思議なことがあるので、ちょっとめんどくさいところをここを勉強したいと思います。second class time is next week, and we would like to learn about the implicit method and the explicit method. It is a little bit confused, but this is some kind of the method to time matching delta t time, a little bit time, delta t time matching by implicit and explicit. So that's the second one. And for the implicit method, we need to solve the linear equation. So that is very important and difficult. But that is the second class time. And the third class time is about the 3回目が7月5日で、代数方程式、微分方程式から代数方程式に変えるということで、これ具体的にどうフォートランでコーディングするかというふうなことを3回目でやりたいと思います。The third class time is July 5th, and we would like to learn about the Fortran coding and some discretization and numerical simulation, infiltration simulation by Fortran. This is third time. Okay, so today, 1回目のここですね。今日これやります。So today's topic is about the soil physical properties. That means I put 2 points on, no, only one. Yes, 2 points means the theta psi and the k psi, water content and the pressure head, and the permeability and the pressure head. これまあ、2つって言ったけども、まあ、ここに1つしかないけども、
まず最初これだね。first of all, we'd like to learn what means the seat upside. That is a kind of the volumetric water content versus pressure head. And it's better to know this word, 土壌水分特性曲線。この言葉知ってるとね、保水性、透水性のやつ書いてないな。保水性の話なんだけども、キーワードとしてはこれと。This is a keyword that the soil moisture characteristic curve. Yes. Only one level. Okay. So let's go ahead. And yes, surely this graph is a little bit, this figure is a little bit confused, but you know, this triangle means the water surface. これなんか、業界マークじゃねえな。なんつうんだろう。A little bit kind of the jargon mark. I'm not sure how to say it, but this is a symbol of the water surface. Yes, surface is here. で、これがね、カラムになってて、シリンダーね。This is like cylinder, another cylinder, and this circle means soil particle. これが土壌の粒だとしましょう。で、こっちは一様なやつと。This column, this cylinder has the equal or unique soil particle size. And then the water will be taken up with by filling the narrower space of the particle. And this is a bigger, this is a big soil particle, small soil particle, and various soil particle. And then you can see that the water content is a little bit different with these two. ここはちょっと難しいんだけども、最初ね、丁寧に考えて、シリンダーに土が詰まってます。こっちは実は砂をイメージしてて、This is the imaginary figure of the sand can, and this is the forest soil can. イマジナリーは。ね、こっちは土壌、森林土壌をイメージしてて、大きい粒もあればちっちゃい粒もあるよ。で、水っていうのは、狭いところが好きなんで、そういったところに入り込むというようなことがあるから、こんなところに水が溜まってますよと。そういうことな、ちょっと授業でも言ってるんだけども、これは不思議なんだけどな。This is a kind of the mystery story about the water, and water like narrow space water. これ映ってるかな？ちょっと待ってな。これめんどくさいんで、ちょっと待ってな。こういう止めちゃうと、大きくなった。It is soil particle. So water like narrow space. So and this is this is a column and the water here triangle. But you can see that a little bit too big particle, but you can see this is a small soil particle, and the water will going up because they like narrower space. So you know that this is the water level, and this water is lifted or taking up, or we can say that this water were sucked up by vacuuming or something. So you can say that the pressure head negative, pressure head zero, water pressure head
And here, pressure head is positive. ここら辺ちょっとめんどくさいけども、まず大事なところね、狭いところが好きっていうところなので、実はここが水面で、それより上にある。So you can see the water here above the water surface level. So this was uptaken or sucked up like choo-choo stove. And this is because of the particle structure. Structure make the sucking up this water. And そういうふうにこうチューチュー吸われてるのと一緒ってことで、大事なところが、これ映ってるのかな ?What? Pressure head is negative. それから、一般的に水圧っていうのは正っていうのが、これ、深ければ深いほど水の水圧ってやつはプラスって考えてるじゃん。So, you know that the water pressure is positive below the water surface. So this is positive. And zero means just the equal to the water surface. That is equal to the atmospheric pressure. So zero, negative, positive. So negative pressure. And ここ大事なところね。めっちゃ基本的な、this is very, very basic one, but very important one. So, negative, zero, positive. こっちに戻ろう。ちょっと待ってね。共有。So we back to this slide. So we can see that the soil structure, particle structure make up the water or sucking up. So that is the negative pressure here. And this is the positive water pressure. And you can see the water in the color of the blue. この青色のやつが水で、ほら、これでなんとなくイメージつくかな。こう高いところにあればあるほど、ちょっと水は少なくなるかな。それはこの高さ分だけ吸い上げる必要があるからというふうなことで、高いところっていうのは、水が少ないと。で、それっていうのは、ネガティブプレッシャー、ネガティブバリューででかいやつと。不圧の大きいところっていうのは水がちょっと少ない。こっちの方がわかりやすいかな。Now you can see that the lower part near the water surface has much water because these structures do not need much power or much sucking up power for water because this is a little bit lower location, but higher location, this water was up with this some kind of the gravity power, gravity potential. So the water amount will be decreased at the higher place. こんな形が、すごい基本なんだけど、大事なことで、これが、なんつうか、シータ負債そのもの。So, this figure shows the theta psi itself because this horizontal value means theta. That means the volumetric water content. And this is a saturated, for example, this column, this is the saturated one. And this is a very low value, that is R means residuous, residuous theta, very small water content. So that means, so this red line is the soil moisture characteristic curve. ね、このオレンジのやつが水分特性曲線でこんな風になってるよ。ね、高いところ、ネガティブバリューで高いところは小さい。So you can see the lower theta when the psi is high. Negative psi value is high. That means the height from the water surface is high. That means that is called high suction. So またここにちょっとね、
ごめんね、サクションという言葉が出てくるけども、サクションってのが吸引圧。サクション is just the negative pressure head、サクション、吸引圧。サッキングアップ、なんだろう、リフティングアップ、value. Yes, suction is the some 集中力と何言ってる英語出てこないんだけども、this height is the same as the suction, uptaking power, and the water content become lower and higher at the lower space, lower height, and completely saturated when the pressure head become positive. That means below the water surface. ね。というような形になってて、これが水分特性曲線そのものです。あ、ただし、ごめん。これ忘れてた。土中水の移動がない状態で均衡していればというふうな条件がありました。これ言うの忘れてました。Sorry, I forgot to say that this is some condition that the same as if there is no water movement in the soil and equilibrium is reached. もう舌が回らなくて悪いけども、小さくてごめんね。均衡、これで動いてないよっつったら、こんな形で、シータ負債ということで、soil moisture characteristic curve っていうのがこれです。で、二つの違いとしては、こっちはほら、粒がほぼ一緒なので、隙間の分布も一緒というふうなことがあるから、ある程度の高さになったら急激に落ちちゃうと。もう、俺もダメ、俺も持ちこたえられねえって急に落ちる。ただし、これが森林土壌の特徴なんだけども、森林土壌は、大きい粒、ちっちゃい粒があるから、こっちの隙間も大きかったりちっちゃかったりするので、もう水面より上がったらすぐさま水は少なくなるけど、だんだんなくなるよというふうなのが違いがあります。So, this figure is showing that the two different characteristics of the theta psi curve, and you can see that this orange curve suddenly decreases at some height. That means the soil particle is this type. It's almost same with everywhere. Then that means the space between the soil particle is unique or equal. So when some particle is saying that I cannot sustain this water, then me too. So the water will be decreased at some height, certain height. But this is you can see the very various soil particle. That means the space size is also various. So when the water height become a little bit high to the water surface, then the water content will be decreased quickly because there is some bigger space. Then, but you know that there is many that are the various space variation. Then the decrease ratio is down, or this gently the curve become decrease, and decrease means that this is a very drier situation, and the decrease gradually. So we can say some differences between these soil particle or soil physics by checking the soil moisture characteristic curve. ね、こんな形で土壌水分特性曲線で、土の特徴が分かれたりするよということです。で、そしたらこれを数式化したいのがこれ。で、有名なやつが、シータプサイだとバンゲネ比点式と。ちょっと小さくて悪いけど、こんな形で書かれます。So, this is the surely most famous formula
to simulate or fitting this seat and psi relationship. That is called Van-Geneten equation formula. And this symbol means SE is the effective saturation. これはSE とかでこう有効飽和度っつって、まさにこの式を SF、シータ S 引くシータ R だから、これね、サチュレートからレディジャスまで引いた、ここの中の今現在どんぐらいってことで、0から1のやつだね。So you know that this value shows the from between 0 to 1. 1 is saturation and 0 is a very dry situation and SE. But you can change it to the theta quickly. And the Van-Geneten parameter is 2, alpha, and m. And the m is always used by m equal 1 minus 1 per n at this value. So m is connected to the m, and the two parameters have this. Van-Geneten equation has two parameters, and surely this is a very famous, most famous one. And for example, Hydras, Morisada-kun showed us that the Hydras is a very famous simulation model, but the Hydras also use this Van-Geneten equation. これね、シータ負債を示すのに、こんなやつがあって、こんな数式で表せます。パラメータ2つだから、結構使うの便利だよってことです。で、じゃあ、このシータ負債、そういうふうにあったけど、実際どういうふうに、計算、あるいは測定するのっていうのが、よくあるのが、これ分かりやすいのが、左中法とか、加圧板法とかいうふうなのがあります。So this figure is showing that how to measure the theta and the psi. Theta is very easy to use you can use the electric weight and checking the weight itself. And finally, we can completely drive the sample. Then we can calculate the water content. But how to operate or how to adjust the psi, the negative pressure head is a little bit difficult. 堆積含水率は水の量と関係してるから、最後水全部蒸発させるとか重さを測っとけばいいんだけども、じゃあどういうふうにプサイを調整してやるかっつったら、これがサンドカラムメソッド、左中法っつうんだけども、これがね、ここに水面があって、これが砂が置いてあって、これがサンプルの資料なのね。でそしてじーっとずーっと置いといたら、サクションが、負圧がここの高さになって安定するよね。これがもしびちょびちょの水でも、だんだんこっちに水が染みてって、ここの水面じゃないや、砂の上の圧力水筒と並行するから、このサクションでこの重さというのがあるけど、ちょっと想像つくと思うけど、めっちゃ時間がかかる。ここにサンプルを置いて、水が染み込んでいって、もう動かなくなるまで待つってことなので、結構時間がかかります。けどこれでシータと負債、シータは重さを測ってね、後で全部ばらして乾燥させるとかで出てくると。So this sand column method is showing that this is the sand column, and this is the sample, cylinder sample, and put the sample on the sand column, and then waiting 24 hours, 48 hours, 1 week, wait. Then this water will be stopped. Moving of the water is stopped. For example, if this sample is wet, in case this is wet, when we put the sample on the sand column, then water will be going down, and then every water movement will be stopping.
then the negative pressure value, pressure head will be this height. When the movement of the water is completely stopped. So we have to wait, but we can check, we can make some negative pressure value and the equivalent with the sample and sand, and then we can measure the weight of the sample. Then after that, we can calculate theta psi. And next time, we use more higher sand column, and then we can make more higher negative values for the with the sand column. で、これでサンドカラムの高さをもっとでかくすれば、もっとこう、不圧のでかいものが作れる。で、そうしてると、こう、時間がこう、すごくかかっちゃうので、これはそういうこう、不圧を作るってことだけども、逆に、お釜の中で、ギュッギュッギュッとプレッシャーをかけて、圧力をかけて同等のことを作っちゃうというふうにするともっと早いよというようなことで、これが加圧板法ってことです。で、これで、不圧と同じようなことを、今度は逆に外の圧力をガッと作って、もうこれネジ止めしてあるよね。お釜があって、がっちりこう、圧力をかけて水を吐き出すみたいな感じだね。そして、ある、ネガティブプレッシャーに相当する環境を作っちゃう。ね、で、this is the pressure plate method that has some high pressure box, and this plate is a kind of some porous plate, and then inside the box there are many much higher pressure, and the water will be going out with the pressure, and then we can calculate the negative pressure equivalent situation for the negative pressure, and then we can measure the weight of the sample. Then it is okay to check the psi and theta. この加圧板法の方がもう考えてわかる通り早いです。こんな形ね。OK、これがシータプサイだと。で、今度はK プサイというふうなことを測るのはどうするかって言ったら、ちょっと図がちっちゃくて悪いんだけども、これと、ごめんね。こっちがあれだ。飽和してる時の透水試験で、ここがサンプルがあって、ちょっとわかりにくいな。まあ、いいか。水面があります。で、ここにも水面があります。ってことで、この水圧差でサンプルの中を水が流れてますよ。ということがあるから、飽和の透水係数が出てくると。So this figure is a little bit small, but we can, this is some famous method to measure the saturated hydraulic conductivity, permeability, saturated one. So you can see the water surface here, and this is some cylinder, and the water height here, and another water height here. So water will going down within, this is a sample, soil sample, and going down here with this difference of the, hydraulic pressure head difference. So this is a kind of some kind method for measuring the saturated hydraulic conductivity. Hydraulic conductivity means the permeability, and the S means the saturated. So Ks is, we can check like this. But 不飽和の時がちょっと面倒で、これはね、ここにサンプルがあって、ちょっと見にくいけど、
ここのお皿とここのお皿で負圧を作ってて、ある負圧の時に水がどんぐらい流れますかっていうのを測るっていうことで、不飽和透水試験です。This is a unsaturated hydraulic conductivity measurement that is, sorry, this is a very small picture, but you can see this silver one is the soil sample, and you can see the upper porous plate and the lower porous plate, and these machine, which is one, I'm not sure, but this make some negative pressure here and the negative pressure, and the water can move with this column. Then, like this, this is showing that the measurement of the unsaturated permeability, unsaturated hydraulic conductivity, like this. And so, adjusting the negative pressure head with two porous plate. So this is a little bit complicated. And this is a sample of the 南谷。あ、前田さんいないね。前田さん来るかなと思ったけど。まあいいか。愛知 Prefecture, 愛知、University Forest, 南谷, and it's a very small area. And this is the area that I made my own doctor thesis, and checking the topsoil depth and the conducting the numerical infiltration soil water movement simulation with three-dimensional. But the data itself were obtained by the Nagoya University students, Maeda Kenji-san. So now Gomi Sensei is at the Nagoya University, but I also have very close relationship with Nagoya University, especially to the Tanaka Hirofumi, 高文、なんだっけ、何よく知ってるとか言ってて忘れちゃったけど、高文、ごめんね、ほら、ゴミ先生と、ほら、二人先生いるじゃん。で、田中先生のところの学生さんが前田君で、前田君がこの 100cc サンプルを使って、サンプラー使って、こっちか、シータプサイとケープサイと一生懸命測ってくれたというふうなやつです。そう、前田君、at the time, Maeda-kun and I were students, and Maeda-kun did the CTAP site check and the CAPE site check for his bachelor thesis, and I used this data for my doctor thesis. And you can see that the pressure head psi and this vertical one is water content volume, and the right one is the hydraulic conductivity, and 0 means the saturated one, and the pressure head is -1, and drier. So, and if we only show that the negative horizontal value, but when it is saturated, the saturated value is almost the same. Saturated one is almost the same, like this line. ね、ちょっとここほら、負圧しか書いてないけど、制圧のところは θS でほぼ一緒だし、こっちのケースの方もほぼ一緒ってやつです。これ、なんかマークがいっぱいあるのは、それだけサンプルがいっぱいあったってことかな。あと、注意としては、ここはウォーターコンテントだから、0から、1が、違うか、SE じゃないからあれだね。ごめん。ここがシータ R とか、ここがシータ S とかそういうのなのかな。で、こっちの方は、パーマビリティだけども、ほら、対数になってて、ほら、this vertical value is the permeability and this saturated one and the others are
unsaturated hydrolytic conductivity, and this vertical value means the logarithmic. So the permeability will be decreased suddenly or very, very steeply decrease when the pressure head negative value is increased. というようなことでね、もう透水性っていうのは不飽和になるとガクンともう桁違いに落ちるぞっていうようなことね。で、CTS の方はこのようにやってて、で、前田くんがここで100cc サンプラー使って、こういうふうにいっぱい測ってくれましたと。こっちなんだ。待って。今のが、ちょっと待って。デプス 0.1、0.4、0.7 か。それで、だんだん深くなってきて、これデプス 1.0、1.5 ってやつか。というようなことと。これはフィッティングして、これ、ごめんね。バンゲネ視点でフィッティングしてたかなって。こっちはちょっと何でフィッティングしてたか忘れたけども、パラメーターでこういうふうになります。だんだん深くなってきますよってことね。で、これ、ちょっと大事なところだけども、これ、パーメアビリティね。KS です。saturated hydrolytic conductivity, that means KS. And the KS is decreasing by the depth become deeper and deeper. So this is horizontal value is soil depth, and the vertical one is the KS, saturated hydraulic conductivity. And there are many data, but we can see some tendency that the KS also decreasing with the deeper soil station. ね、ここちょっと大事なとこで、つうのは、これを浸透計算に組み入れないと、なんか現実と違うようなことが出てきちゃって、で、深くなればかなりこう、明瞭に深くなればなるほど、KS 自体がちっちゃくなるかなっていうふうな傾向が見えるので、これ大事なことかと思います。そんなことでいいや。で、これはsummation for the theta psi that the vertical one, horizontal one is the soil depth, and the vertical one is the water content, and N and alpha means the Bangenstein parameters. So fitting with the Bangenstein, then we can see that the actual one is like this. Dotted one, circle and triangle means the actual data from the Maeda-kun sample. And then we can simulate that the Bangenstein parameters with like this. And you know that the theta S, theta R means the some porosity, that is some space volume of the water and air for the in the soil, and the porosity also decrease when the soil depth become deeper, like this. ね、こんな形でアルファと N がうまいことパラメータ化できるんじゃないのかなというような形です。で、シータ S 引くシータ R 自体もだんだん変わってくるなということが見えてきました。で、もう一個は、不飽和の K 負債の関係だけども、これも有名どころで、ミュアレムの式っていうのがあって、これちょっと大事ね。バンゲネヒテンミュアレムとか言ったりするけども、これがミュアレムの式で、これで、不飽和の KS が saturated っていうhydraulic conductivity であって、SE がeffective saturation のやつが SE があって、こんな風に書けるので、これもよく使われています。This is called Muirheim equation, and many people using this equation for calculating the K psi. That means the unsaturated hydraulic conductivity. And SE, we can make this SE with the Bangenstein equation. So
we also using the Bang-Einstein-Muir equation to simulate the hydraulic conductivity for the unsaturated area. So this is the Muir equation. これ結構有名どころなので、バンゲネヒテン・ミュアレムってことで、もうあれな、なんだっけ、ハイドラスではもうこれしか使わねえぞぐらいな形で。なんで、ソイルパラメータとしては、アルファ、N、KS、それとシータ S イクシータ R っていうのがそれぞれ大事なパラメータになるかな。So, this Muir-Bangenstein equation is very widely used, and the parameters for the soil physics is, for example, alpha and N and Ks and theta S minus theta R is also needed to check. So they are the physical soil properties for checking the theta psi and K psi. で、そうとなる、これもちっちゃいな。ごめんな。そうとなると、シータプサイ、ケープサイ、結構大変だよね。で、さっきのね、加圧板法、これ、プレッシャーチャンバーっていうのがこれで、加圧板、前はあったんだけどね、捨てちゃったんだよな、これ邪魔だから。こういうふうに加圧板とかあったんだけど、うちには、ないです。ここら辺のやつ。それで、なんて書いたかっつったら、I want to say that to measure the theta psi and the K psi, there are many devices, but our laboratory doesn't have it. But don't worry, money talks. So when we have the money, some company can check the theta psi and the K psi. So very easy. But be careful that here that the smaller sample is not good to determine the theta psi, K psi because you know that the inside the soil there are some pipe-like space or something. So bigger sample is better. For example, if possible, it is better to use the 20 centimeter diameter sampler, but it's too big and very difficult to pick up. And まあ、できればね、20センチぐらいのやつが欲しいんだけども、まあそうもいかないかなっていうような形ね。でね、ちょっとこれ1個作るの忘れたんだけど、まあ、測定、サンプル取って、まあ、できれば 400cc サンプラーだね。So, I think that the sampler of the 20 centimeter diameter is a little bit difficult. But if possible, we would like to use the 400 milliliter, 400cc sampler. It's better. Bigger is better. But another measurement for the theta psi, K psi is like this. Measurement. まあ、ここ、土な。サンプラーっていうのは難しいんだけども、サンプルを取ってっていうのは断面切ったりとか、こう、いろいろ難しいと。
sampling test is a little bit different. We need more larger sampler and we need to make some trench to take the sample at a deeper area. But another type of the theta psi and the k psi checking is like this, that we can use sensors, but yes, surely we need to make trench or something to put the sensors, but一つね、これね、よく TDR センサーって言うんだけども、シータを測れるセンサーっていうのがあって、テンシオメーターっていうのがあって、それは負債を測れるセンサーがあるので、これを同じところに設置すれば、シータ負債ということで、これあれだ。フィールドでな、フィールドオブザベーションということで、we can use the two type of the device, TDR sensor and tensiometer sensor, and then at the natural field, we can check the theta and psi and the different depths, different layer in the soil. Then we can check the theta psi automatically and the natural situation. So I mean that sometimes it rains and sometimes it dries. So we have the simultaneous data of the theta and psi with this TDR and tensiometer. So this is a kind of the check for theta psi at the real field site. まあ、こんな形でやるのが、もしかしたら手っ取り早いのかなと。そのサンプルの大きさとかどうのこうもないし、まあけどセンサーを埋めるっていうのが大事か。だけど、テンシオメーター、TDR でシータとプサイと測って、まあ、雨とかの中で測ってしまえばシータプサイが、まあ、野外で出てくるからね、というふうなのが。もう一個、another point for the theta psi, soil physical property has some vertical, one-dimensional vertical numerical simulation, and then we can check the change of the theta and the psi with the rainfall and the drying. Then numerically, it means the back analysis. あれ、これわかんない。ね、ここをもう一次元断面って考えちゃって、あるいはこう一番下のデータをギブン、一番上をギブンとかして、ここでのケープサイを出すとかいうふうなことがあるかな。For example, we make some layer, TDR and tensiometer. For example, we use the lowest value is given and the top of the data of the given. Then we can back analysis by checking the parameter change, then keep size with this area, keep size. This is the given data, for example, given data, actual data, and checking the change of the theta or psi, then we can calculate the k psi. For example, Ks, because Bang-Einstein-Muir equation we can use the Bang-Einstein-Muir calculation. Then Ks is only the value to check, determine the here. まあ、こんな形でこう、バックアナリシスで、こう、その、後ろ向きじゃねえな。再計算とかで、シータプサイ、ケープサイ。これ現場でやっちゃうっていうふうなのが、一番手っ取り早いのかなとも思います。そしたら、もうあとはね、もう、これやんなきゃいけないのか。ちょっと待って。ダルシー則と、連続の式で、リチャーズ式っていうふうな言葉があるんだけども、ちょっとこれは、また後でやった方がいいかなと思うので、
3回目ぐらいの、違うな。2回目、3回目でやろうかなと思いました。I don't prepare well about the Darcy law and the Richard's equation, so I think it is better to explain these points later, for example, second or third time of the seminar. But you know that the Darcy equation is some kind of the motion, about motion. And we need continuity formula that is like this. So this means water cannot dismiss or water cannot generate, but that means the continuous equation. And these two equation make the Richards equation. But okay, this is better. I think this is better to explain second next time also. ちょっとまあ、ダルシー則、あと連続式、リチャーズ式のお話は、ちょっとまた、これはね、あれがいいから、離散化のお話と一緒にした方がいいかなと思って、リチャーズ式を出して離散化というようなところでは思うので、ちょっとその時にやりましょうと。I think this point should be better to be explained at the, with the discretization of the Richard's equation. So next or third time, I will show this. これ、あとはもうおまけでサプリメントということなんで、さっき南谷の例を出しましたが、大家さんでも同じようにやってて、土層圧を測りました。This is another sample at the Field Museum 大家さん。大家さん is near the 草木、マバラさん visited here. Not visited, マバラさん、we are going to the 草木、FM 草木, but the dormitory is inside 大家さん。So I think it is better to visit here, but okay, this is 大家さん watershed, and this is the topsoil depth distribution here. And again, the theta psi, k psi, like this, and surely this data is taken by 篠宮さん。篠宮さん is now at the 心理総研 FFPRI 四国、そうでアムノスチュアがあって、篠宮さん、ここの、アルムニーです。卒業生です。で、篠宮さんがきっちり 100cc サンプラーで、さっきと同じだね、シータプサイ、ケープサイ取って、0.15、0.7、ここなんだろう。なんか必ずったかな。っていうふうに測ってます。で、1.0、1.5 ってことで、シータプサイ、ケープサイ。ちゃんとこれサンプラーでやってまして、取りまとめ的には、シータ S、シータ R があって、シータ S、シータ R はちょっと深くなると、シータ S、シータ R もちっちゃくなるね。こんな取りまとめ。This is a summarize of the theta S and theta R. And you can see that the theta S minus theta R is decreasing when the soil depth is deeper. And the saturated hydraulic conductivity, that means the Ks, is also have the decreasing tendency when the soil depth is deeper. And this is the last slide for today. And これがFMO 屋さんでの計算例で、これほら、二次ピークが出るってところの計算のやつの、浸透数値計算でゴリゴリにやった時のお話ね。So you can see that this hydrograph, observed hydrograph is the thin line that you can see some secondary discharge peak. For example, this is a very, you can see clearly that the no imperial that the discharge peak is has the secondary discharge peak, and with the simulation, numerically three-dimensional simulation, I can show this thick black line that, yes, number C is a little bit better simulation, but this secondary peak is difference. But
Number C has the soil pattern like this, 50% soil porosity, but A is just the observed soil pattern is A。ね。っていうふうなことで、ここでもゴリゴリの浸透数値計算やってて、この二次ピークが当たるかな、どうかなってやってて、なんか C が一番いいんだけど、この量的には違うな。ただタイミング合ってるよねってことで、これかな。だけどこれは、ソイルパターンを50%ポロシティ。ポロシティがシータ S-シータ S、シータ S-シータ R な。50% にしてるよ。で、これは観測されたやつそのままだよ。オブザーブドソイルポロシティというふうなやつで、ここまではいけるんだけど、ここから先はもう合わねえなっていうふうな形の事例があります。porosity means the theta S, theta R, so that is the あれどこだポロシティ。これか。porosity is theta S, theta R, and A means the just observed data and simulated with the three-dimensional numerical simulation, but not good. But if we use the 50% soil porosity, that we reduce the soil porosity values by 50%, then the numerical simulation shows like this, and this can show the good, not good, 難しいな。Timing is good for the secondary discharge peak, and this secondary discharge peak is the very good simulated. そんな形で、今日は土壌の、フィジカルプロパティというふうなことからお勉強しました。ちょっと最初に戻っちゃおう。というわけで今日はここな。ごめんね。もっとスマートに戻せばよかったのかな。今日はこちらで、ソイルフィジカルプロパティということで、シータ負債、ケープ債。ちょっとダルシー族とリチャーズ式、2回目、3回目ということにして、で、次回が6月28日になりますが、今度は数値計算法というふうなことで、ここら辺と。で、3回目ということにしたいと思います。今日はちょっと準備的なものだね。シータ負債、ケープ債とか、その準備をしてみました。Today is number 1 and just about the preparation for understanding the soil property, especially sheet of the cape side. But I couldn't explain you well about the Darcy law and rich education. But the second or third time, we make some discretization or something. So at that time, I will explain deeply about the Darcy law and rich education. So today's seminar is all. Any question from you? OK ですか？なんかあまり聞きにくかったかと思いますが、日本語だったり英語だったりという形でこんな形でやりたいと思います。OK かな？じゃあ今日のところはこれでおしまいで、次2回目、3回目、また準備しますので、これでクラスルームの方に置いとく、資料は置いとくし、今日のやつも、これでほら、ズームで撮ってるから、レコーディングしたやつを、クラスルームの方に置いときますので、また何かありましたら見てください。2回目も3回目もそうしたいと思います。Now,レコードしてるよね。ちょっと待って。ここで、レコーディングしてるよね。OK。あれこれはこうなってるの？まあいいや。レコーディングしてあるので、I will put the recording data at the classroom, so please check the recorded one if you need to learn more. And next time is 2 weeks later. Next Wednesday has the Hitachota meeting. Right. Hitachota meeting is next week. So next week is the next this これな、こちらになります。はい。じゃあ今日これでおしまいにします。ありがとうございました。Thank you very much. レコーディングしてたよ。